Thank you so much. Really pleased to have you. Sure, sure. Thank you. You're most welcome. Iha loraik iha sesaun ida ke importante tebetebes, tanba reprezenta mós ita-nia Ministru Transportes Timor-Leste nian, señór Enjeñeiru Miguel Manetelu, atu asina akordu ida ne'ebé ke importante tebetebes ba konektividade aérea nian, ne'ebé asina Air Service Agreement ho Ministru Transportes Malázia nian. Portantu, ofisialmente ita asina ona Air Service Agreement ne'e, akordus kona-ba servisus aéreus ne'ebé ke asina ona. Ida-ne'e ita hein katak as partes téknikas sira bele kontaktu malu hodi haree preparativus, halo nu'usá mak futuramente bele iha ona voos ka aviaun ne'ebé ke husi Malázia ba Timor, nune'e mós posibilidade Timor nia aviaun bele tama mai Malázia. Ida-ne'e akordu ida ne'ebé ke importante tebes. I Ministru Transportes Malázia nian, Haji Anthony Loke, mós hato'o ninia apoiu ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu, ba setór konektividade aérea nian ne'e. I prontu mós atu bele partilla sira-nia esperiénsias, know-how, teknolojia, ba kapasitasaun ita-nia rekursus timoroan sira liuliu, partikularmente sira ba servisu iha área aviasaun nian ne'e. Ida-ne'e elementus prinsipais ne'ebé ke debate sai hanesan ajenda prinsipál ba loron dia 25 de junho 2024 iha Malázia, iha Kuala Lumpur, ne'ebé ke hahú enkontru ho Ministru Negósius Estranjeirus, Vise-Prezidente Petronas nian, no mós Ministru Transportes, i mós iha parte balu ne'ebé ke vizita mós ba investidores sira, asosiasaun prezidente ba Konsellu de Negósius ka iha Malázia nian.